Nahar ko tamo biri no. Biri no te biri no nugo. Stylish biri. Mui rok songmani phunuk si maliya. Masala rok. Ha? Jotono phung kaham guys, mwkhang rok phulijak miya Shivratri ni, kaham khe thujak ya, hwnkhe 12ta jora tongkha, hwnkhe thuya karwi jogo tongmaya ta bagwi ani mwkhang rok phulijak, bokhorok rok bo samani mar. Hwnkhe tini khe ani bwsani school tongo, school o thaya tongkha mo, school tongphano ta, tagwi thangkha hwnkhe exam tongo abagwi, assignment tongo 10 marks ni hwnkhe. School ni phai pai phaikha kaka song nogo samung kisa romwi rinai hinwi, hinkhe kaka bo sao ba, samung rok romjakya hinwi belai no lengo hinwi, hinkhe abagwi phaikha hinkhe nogo hinkhe ani bwsai no songdi hinwi rika kha, kangla bai alu baji simi khlai di hinwi tangwi hinkhe diboro hinkhe bong nogo no chari thai chathai abagwi. Hinkhe tabuk khe ang kisa samung romwi rina nai tongo, hinkhe buini nokni samung rok ang khe romnani bo lachio, kibo kiribo, tang hinkhe kaisa nokni samung tei kaisa nokni samung rok miliya phano wngwi mano abagwi hinkhe. Tabuk khe swng swngwi nai ang samung rok khlai tong da bong nogo. Acha, acha. Aro mono kisa misuwi, eko sada phenel aro tongo. Botolo. Tabuk khe kaka mwtai rina bagwi yango ready khai tongo, ayango hinkhe, songwi tongo kaki song, tai logi tongo, dadu masa, tai borok kwrwi hinkhe tabuk phungo hinkhe aswkno chwng nogo samung humung khlai tonglaio. Guys, hinkhe ani nok ya phano, bara tongmani ta hinkhe. Bara to phano, pura ani nokni haino, samung humung rok ang romwi rio, hinkhe tamo sanai guys, omo hai nok rogo utsob onusthan rok program rok wngkha khe belai no lengo, hati haino ang bo tini lengjak belai no, hinkhe abo hai tamo sanai, nok rogo utsob onusthan rok wngkha khe help khlai rina nango tamo nijini tamo buini. Hinkhe ano khe kaka tangwi torwi phaidi hinwi saya, but sao belai no lengo, hinkhe lengwi tongkha, samung rok paiya wngwi tongkha hinwi sao ta, hinkhe o kokno khwnai no ang thangkha romwi rina bagwi, hinkhe ani bo sak jichya no, kulum rok sak bising bising rok lumwi tongmani se hamya, tarpore bo ang, sibni bo bus rok narikha. Koyang khe tabuk khichuri songwi tonglaio. Omo khe tamo dudh khainai? Payas. Payas. Baji rok. Iko songnai khe yango. Ang tamo kalai? Dadu. Ang tamo wansuk naijak kisa. Abo khe tamo mairung, tamo dai? Mug dai, mug dai. Mug dai bai. Songwi tongnai. Yang hinkhe sobji rukjak na, dadoi rok. Mairum hinkhe komo. Imo ta mairum khasa. Khasa mairum bai se khichuri song na. Komo khe khichuri ni bagwi ayojon. Yang bai rogo hubai kha, nuka bai kha. Manwi rok suka. Oro hinkhe, ready khaijak, otithi rok phaikha khe charwna bagwi. Guys, mwtai mwtai hinwi tongmani nahariko. Arok thwi thangma khe aswk ani bwsai parani khetoni khalni aroni thwi mani thas thas. Iko yang kaisa thaipung tongo, abo bai amdro chanai tongmani se, mwtaini jora ba chai manliya ta, niramis rok chajak, mane, tamo sanai upowas tongmani phadi, niramis rok chajakya, upowas tongmani phadi chajakliya. Hwnkhe miya kisa mwtai bo busy ba, bebak thwi thangbaikha, khel khlaijakliya, naijakliya. Ta ani bwsai mo nukha khe kosto mangnai. Aswk kosto khe swnamani phaimani, romani phaimani chajakliya. Hinkhe ani nokno bo huina kha, aro mwnamwi tongkha hinwi, aro samung tangwi phainai, tabuk hinkhe ani nokno se pharwi huinai mana sio, nok rogo thapui rok ben ben wngwi tongkha hinwi. Tabuk khe tugui sinai. Guys, tugui phaikha hinkhe ani life ni ang samung rok tangmani, tangnani selo mani hinkhe twi tukunani selo tang hinkhe twi tukunani belai time nang, time nangjago, abo khe bwsa rok phunani rik rok change khainani rik rok sunani belai no time nangjago hinkhe tugui phaikha. Tabuk khe kisa mwtai naga nogo hinkhe rik hinkhe omono omo kisa baksa baksa borok khe tamo omo o rik ni rik chum hinwi hino hinkhe omo miya chum phano ang suina kha tang hinkhe ang omo tang kankha hinkhe baba boliknani posondo ni rik rok kanna nango, abo khe o colour no kankha hinkhe o nogo khai tei oino colour mamang jeta baba bolina chajakya, abo khe ang o colour no kanliya. Hinkhe oro khe naidi yellow, hinkhe kisa white colour, hinkhe green tongo, pink tongo, abo khe hinkhe tei ani nogo tei tongma rok hinkhe beguni colour rok tongo, ekdom yellow rok tongo, hinkhe kanliya aborokno, hinkhe kwchak rok tongo kanliya. Guys, tabuk khe tuguma pore ani nokni asono, ani mwtai asono dukpadi mombati phunugwi tongo, tarpore khe kaka sono phainai. Haino hai samung rok kisa romwi rikha, bel balai rok khagwi rikha, hinkhe tabuk ani logi baraijak tongnai bo phaikha, phainai eko bo khe buk rok sajagwi rikha, hinkhe yang kaki bo borokni niramis songmani rokno buk balogwi rikha thas khe, hinkhe guys, hinkhe baji tongo diborni 12ta, mwtai tei hai kheno baji thango daily no, doi pailai malai ta, hinkhe yango kaka tabuk asono achukha mwtai rina bagwi, hinkhe buk rok barok baikha hinkhe se porsad rok cha thaikhe buino khichuri rok. Hinkhe tabuk khe kaka mwtai risinai hinkhe chwngbo naisingwi tongo. Kaka bo somoio mwtai rinai hinwi hinkhe tabuk rina nai tongo. Guys, mwtai ribaikha hinkhe buk rok ribaikha hinkhe prosad rok yango twi tongwi phaikha tabuk oko khichuri, yango hinkhe eko khichuri songjak, mug dail bai khasa mairum, tarpore hinkhe tongo yango payas, tarpore khe tongo oro sobji gate hinkhe tarpore khe yango tongo pantok baji hinkhe aswkno twi phaikhe charithai. Hinkhe mwtai ribaikha, hinkhe abo khe ang mai chasinai, belaino bohok yogwi tongo, yang bokhorok bo hiligwi kitingwi tongkha, sawi bo tongkha, mwtwi rokomni phari, bakhe kisa mai china sinai, hinkhe ang baji khaijak. Hinkhe yango ang mai chasui chasui no phai sokphaikha ani bwsaini dol rok, boni staff rok, hinkhe office gana ba kakasong sadi hinwi sainai phaijak tabuk borok rok, hinkhe tabuk borokno charinani bari, hinkhe yango tabuk chari si tongo, already chari si paikha bes kaisa. Ikoro sidi, ayang han nok si. Amo bupha to ayang han tabuk dol rok hinwi. Ki? বাটি? কি বাটি ওইতো? আচ্ছা, আচ্ছা। কই গেছে গা? এখানে তো আসলো, এখানে তো আসলো। ওইদিকে জানে। আচ্ছা, বাটির মধ্যে জলটা দিয়ে দিল। আচ্ছা, আচ্ছা। বাটি, বাটি একটা আসলো শুধু। Sipra para khajak guys. Sak belai chaya, bokhorok sakang bokhorok kiting tongkha. Hinkhe borok thangbaikha, tabuk hinkhe ang kisa chana achukjak. Ses. আবার বানানো লাগবে। রেডিমেড না ওইটা। যেটা দিছে না ঠাকুরের ওইটা। তুমি বাজার দিছো? Khe kosto nangwi tongkha, bokhorok samani, mwtwi kom, mwtwi miya 12ta thumani hinkhe mwtwi thangwi tongkha. Tei komse kom 2ta baji khana. Mwtwi thaya haino. Mobile naite naite kes kes yang rogo hinkhe tabuk amo bagwi mwtwi thaya ang. Hinkhe ang khe kom rok thumya bagwi bokhorok sao. Yang chaya nungya tongmani phai sak ekdom durbol wngjak. Kosto mosto bagwi chari rohorkha buino. Tini first time buino hai khe bagwi charijago. Guys, tabuk khe chai pai rogojak. Horo tei charwi da mano tong saimaliya ang belai no sak moji sukha. Hingkhe hai khe niramis rok chainai, kowas rok tongwi nai. Mwtai rwkha khe ani bwsak haino thango hingkhe. Taklai hingkhe ang niramis bo chajakya, upowas se direct. Upowas tongjakha hingkhe miya horo horni 12ta o chakha. 12ta o mwtai rok rwui keha chakha ta. Mwtai rwui bai chakha ta maya khichuri chakha, ek sida bo kisa chakha. Hingkhe abo sak pura hai thangjak hingkhe mwtai bo maya ni. Hingkhe ang khe kom bo thumya. BP low ani sob somoi no bariya tei kom bo ma. Hingkhe ani hai ba hai obostha. Shivratri palinani belai no kosto, belai no kosto nango. Mwtaini din phai palina ba hingkhe belai no ani sak hamya kwlai thango. Jaga jaga behus rok wngwi thango hai khe chaya rok tongmani ang. Hingkhe tokon ang riya karwi tongwi maya, tamo sanai, paliya karwi tongwi maya. Hingkhe Durga Puja, Lakshmi Puja to upowas tongya. Hingkhe Debbarma sini kisa ang upowas tongwi rio. Nok rogo tongphuru murti twinai. Hingkhe ang abono palio aswk tei aswk kwbangma palijakya. Hingkhe guys, haikhe mwtai rok palinai sak rok kosto khainai. Baksa baksa hinai tamo lab hinai hingkhe lab loss saimaya abo ani bwkha sano mane ang ma rwo bagwino riya karwi tongmaya mwtai sujano. Guys, tabuk khe horni mai chana achukjak nahari komo tamo ani favorite waikrem mosodeng hinkhe yango khe ani bwsani banta nogo tongo gangla baji tei toktwi baji tei mui rok songliya hinkhe ani sak hinkhe belai no chaya hinkhe yango niramis rok chamani upowas rok tongmani phari sak rok kulum bo tongo bisingo bagwi sudu mosodeng mangsi. Chana muchung tong sio bagwi mosodeng dengwi nakha tabuk khe chai tongo thaskhe waikrem mosodeng bai. Waikrem mosodeng hinkhe ang aswk khe thokjago hinkhe obtwi hai kulumni somoi rogo obtwi hai mosodeng rok ma chakha khe teibo kisa thaskhe mai rok chai manta hinkhe jachamani phanta thaskhe chai mano hinkhe guys nahari ang bahai khe chakha pura mokol mwktwi rekhe chakha hinkhe chasukha tei thaskhe no waikrem mosodeng bai. Hinkhe guys, nahari ko bahai khe chakha, pura kwchak khai chakha, hinkhe sak kisa kulum rok tongmani phari aswk khe mosodeng chana muchung tongkha, abo bo waikrem mosodeng se, hinkhe waikrem sai chabai khe nahari ko pura kwchak khai, hinkhe moso simi tong sio. Hinkhe guys, ani tini vlog sujak twi nahari ko.